Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Alhamdulillah, sining silessurekku yang kariamasei ri Puang Allah Ta'ala. Tasukkuru maraja nasaba napasiruntukki pengeng Puang Allah Ta'ala ri wettu cinampe'e, mamuarei Puang Allah Ta'ala nafabbarakka assiruntuketta. Salawa enreng mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, ri lalenna wettu cinampe'e, tu melo si CSB. Iya. CSB itu bisa bermakna ceramah santai Bugis, bisa juga cerita santai Bugis. Yang pertama, silessurekku, melo palettukekki, ini adalah satu pengalaman dari saya tadi sore. Ternyata kadang-kadang ya, kadang-kadang iyaro riasengnge nia tidak akan sampai pada tujuan yang kita maksud. Iyaro riasengnge nia. Terkadang de'na jaji ipigau riasengnge nia. Ya, maka tau accata makkedaiwi, seddia kajajiang. Iyapa nakajajiang yekko engka nia nennia kesempatan. Begitupun kesempatan. Namo maga egana kesempatan, tapi de' metto gaga nia, maka de' nakajajiang seddia sewa-sewa. Ri tujunna bicaratta iye, onnangnge laloka mitaka pabbalu otti. Ini bukan, dewa cerita makkada melo manu, melo maga. Yang jelas ini sebagai inspirasi, motivasi, ya, aggurung lao ri aleku, wedding mato lao ri idi maneng. Jadi laloka rekeng mitaka pabbalu otti. Ah, tappa muba seddi makkada, insya Allah, yekko lisuka matu, maka kebetulan meka jokka tiwi pakeakku di laundry. Ko lisuka matu leppanga, mallika ottinna seddimi, ya. Seddimi ottinna lualli. Ya, misalna 5000 mi ottinna, werengngi lebih daripada itu. Werengngi rekeng makkada 10.000 gi. Ya. Tapi ternyata lisuna rekeng leppanna makkutananni. Kakko ri laleng ottinna ro. Makkutananni, makkada siaga ottitta, Bu? Naseng 15 sisappena. Wah, iyaro sedding wangkalingana iyaro bahasae, wangkalingana ro pappebalinna, tappa iyaro niatku kasi, de' naikhlas sedding iyaro niatku. Ya, niat itu seakan-akan hilang seketika. Iya. Padahal puraki mannia onna makkada, mappake matu mellika seddi sikkoe mi. Ya, karena memang ko jokkaki pasae kan rata-rata mappakkoro ellinna. Ya, ko otti mappakkoro rekeng 5000 siseppe. Ya, yekko 10.000 marekki lolongeng tellu. Nah, ke mappakkoro. Ya, na iyaro 15.000 seddi. Iya, maselang mato kadese makkada onna mani kana menre ellinna ottie iyarega maga. Jadi langsung terubah sedding iro nukku makkadai. Kada ka talebanna pale seddi. Wajani 15.000. Ah, jadi aga wedding yala pelajarakku. Makkada yang pertama, meloka mappalettukangngi lao ri idi iyaro pabbalu'e. Iya, makkada, orang-orang yang singgah itu maderrittu kasi engkami nia'na makessing. Iya, wappalettukengngi ko idi. Makkada iyaro tau leppangngi melo melli ottitta, Engkami tu niatna makessing. Ya, engkami tu niatna makessing. Ya tosiro idi pabbalu'e, yekko makessing niatna tauwe, aja tappa tapenre ellinna. Ya, tappa meloki mala saro. Ya. Saro mega rekeng, maksudnya wedding matoki mala. Ya. Weddingki mala saro, naikia sitinajana. Aja to sita tappa melo maladde mala saro. Wah, karena ko jokkaki pasae, iyanaro aseng onna makkada, de usse makkada ellinna gautie menre, onna yarega mappekko. Yang jelas ko jokkaka 4 hari yang lalu, ya, jokkaka di pasae malika otti nasaba saya dalam program, apa namanya, olahraga, ya, dibantu dengan pisang, ya, karena katanya bagus untuk kesehatan. Jadi jokkaka melli 4 hari, 3 hari yang lalu lah. Ya, jokkaka 5000 mi siseppe. Sebenarnya weddikka lolongeng tellu, yekko 10.000. Nah, tapi nasaba seddi mi welli, siseppe mi welli, 5000. Nah, jadi yekko engka mappakurennangi tabe, ya, iyaro kasi idi yalai sifat saro mase. Ya, makkada ibalui sesuai ellinna pada umumna. Ya, sesuai ellinna rekeng di pasae, yarega iyaro tasenni aleta saro, yekko misalna 5000 engkana 2000 yarega 3000 sarota, iyanaro. Aja tappa tapenre ellinna. Wah, tentu orang yang mendengarkan tasselengi. Iyaro to mangkelingai na tasselengi tu makkada, "Weh, tappa masoli ladana monuti." Sehingga iyaro onna e bangsana iya kasi awe makessing onnangnge waseng niakku makkada mappake, mappake. Ternyata tappa makkadaka, "Aja mana, Pak, seddina talengnga." Jadi saya bayar pas. Ya. Jadi itu iyanaro cerita pertama. Ya, artinya ceramah-ceramah kita, ya, yang pertama. Yang kedua, engka istilah baru yang viral, kasi diaseng istilah pakintaki. Ya. Ini adalah bahasa Makassar Jeneponto kalau tidak salah. Insya Allah. Bukan tidak salah karena orangnya itu adalah orang Jeneponto asli yang bercerita itu, yang berbicara makkada, "Pakintaki, pakintaki. Pakintaki rong." Kalau artinya saya pribadi, itu bukan bahasa yang tidak asing. Ya, maksudnya de'na, bukan berarti tidak pernah kita dengar. Ya, de' to na makkada, de' nangka ifau iyaro kalimat e makkada pakintaki. Itu biasa bagi saya dulu, ya, waktu di kampung. Ya, pakintaki itu kalau kita, kalau iya rekeng bettuangngi secara anu, pakintaki itu kalau kita bahasa Bugiskan, iko ifabbasogi ro pakintaki, pacakkitte'i. Apa koro pacakkitte'i? Artinya kagetkan, ya. Ya. Apa namanya itu? Walekki contoh gerakanna, pakintaki. Ya, apa namanya? Jadi beginikan. Di apa namanya itu? Bahasa Ogina rekeng pacakkitte'i. Yo. Masane ro ko mau engka oto rekeng, ya, mogo, malengngo koro tujunna banna, nappa ipacakkitte'pi tu gasna, nappa biasa wedding tappa lolo. Ah, mappakkoro battuanna kira-kira. Ya, engka to gare makkada battuanna laing, ya, tapi wallahu alam. Yang jelas iyaro wissengngi makkada iyaro pakintaki artinya nipakinta. Nala nipakinta itu kan. Astagfirullah. Ya, jadi ada-ada saja. Ya, semoga iyaro silessuretta ro, ya, saudara kita itu namanya Aldi kalau tidak salah, yang viralkan itu kata-kata pakintaki. Ah, itu Aldi namanya. Semoga saudara kita Aldi sehat selalu. Saya kira cukup itulah, apa namanya, bicara-bicara kita pada kesempatan kali ini. Ya, mudah-mudahan ada hikmah yang bisa kita ambil, ada pelajaran. Ya, saya kira cukup. Assalamualaikum warahmatullahi.